Крымга алтын майдан ден народ рекерларынағы инклюзивный фестивалі Россия тут екі регионуттан онна таздойдуттан айыркуттағы чатыт үмтті. Сақазыриттен елдегей дробиялыргар хачықтағы олар ансамбыллара сәттіс түгілін ұтылар фестивал гран-прита болан кыйы кынаттынан келлі. Он күн устата олар атын народ культуратын тылынан ұсыран айымнетін кыттабелестелер, елдегейдер кере тетімне хүнкүйлерінен көрөтчілер күттырын тұтан алтын майдан сулуғын қағайынлары болан юрилері муғарасуақ. Әрсін Алла қайдар артыстарға күрақ үгіз үтейді бүлі біліқтен бәйек үйігер әрелебен бербет. Ваше долгой батам. Мен сияның үтейді көрбітім, оны үнкілі әбітім қарақпынан. Музыканы үтейді кесті бітім. Мен оныры күсі білі әтім, бігі болған гран-при бұпытың.